mandinibulise sihlobo zenkosi kwindawo zonke eniphulaphule nenibukele nikuzo. Mizuzu nje embalwa ngokuhlwa nje sibonisane ngale devotion kumazwi abhalwa nguDavide kwincwadi yendumiso isahluko ngeseshumi elinesithandathu. Sifunda la ndima yesibhozo ithi ndimisile uYehova phambi kwam amaxesha onke ngokuba esekunene kum nje andiyi kushukunyiswa. Ngumkhonzi kaThixo lo uDavide othetha lamazwi ethetha ngesigqibo sakhe ethetha ngamava akhe ahambe naye uThixo kumaxesha onke obomi bakhe. Usukusela la mina uDavide wayesuka kuba ngumalusi uyothi xhaxha engena ebukumkanini bakwaJuda. Uthi ke xa ethetha unyana kaJese kule ndawo ndimisile uYehova phambi kwam amaxesha onke. Bantwana bakaThixo, ukuba besinokuzixelela ebomini kubo bonke abantu abaphumela phantsi kwembandezelo ezibuhlungu. Kukho abantwana bakaThixo ababukeleyo, abanye abasezibhedlele. Kukho abantwana bakaThixo abahleli bodwa, abanye babhujelwe ngabazali zizihlobo. Bantwana bakaThixo, uthi umkhonzi kaThixo kule ndawo ndimisile uYehova phambi kwam amaxesha onke ngokuba esekunene kum akho nto inokushukumisa. Umkhonzi kaThixo, bantwana bakaThixo, siyalazi ikrele elangena endlini kaDavide. Siyayazi bantwana bakaThixo amava umkhonzi kaThixo aphumele kubo wokunzakaliswa kwabantwana bakhe ekhona ejongile umkhonzi kaThixo. Kodwa xa sifunda tonight sawucaphula kumanye amava umkhonzi kaThixo aphumele kuwo, wathatha isigqibo into yokuba ndimisile uYehova phambi kwam amaxesha onke. Enokuba sisigqibo sethu nathi kubantu ababukeleyo namhlanje. Masifunde kunye sonke kule ncwadi kaSamueli wokuqala isahluko ngeseshumi elinesithoba. Siqalele ukufunda kulaa ndima yeshumi elinesibhozo. Bantwana bakaThixo, sifunda ngamanye amava omkhonzi kaThixo uDavide ukuze sikwazi ukuba somelezane kweli xesha lepandemic. Somelezane bantwana bakaThixo kweli xesha linzima siliqalayo ka-2021. Uthi xa ebhala apha umkhonzi kaThixo ebalekile uDavide wasinda waya kuSamueli eRama wamxelela konke abakwenzile uSawule kuye. Wahamba yena noSamueli bahlala eNayothi. Waxelelwa uSawule kusithiwa nanko uDavide eNayothi ngaseRama. uSawule wasusa abathunywa bakumbamba uDavide babona ibandla labaprofeti beprofeta noSamueli emi engumongameli wabo. Moya kaThixo wabafikela abathunywa bakaSawule baprofeta kananjalo nabo. Waxelelwa uSawule wasusa abanye abathunywa baprofeta kananjalo nabo. Waphinda uSawule wasusa abathunywa bangesithathu baprofeta kananjalo nabo. Waya naye eRama wafika wanqula. Wafika kwiqula nabo. Waya naye eRama wafika kwiqula elikhulu eliseseku. Wabuza wathi, baphi na oSamueli noDavide? Kwathiwa nabaya eNayothi ngaseRama. Waya khona eNayothi ngaseRama. Moya kaThixo wamfikela naye. Wahamba eprofeta wade naye wafika ngaseRama. Wazihluba naye ingubo zakhe waprofeta naye phambi koSamueli. Bantwana bakaThixo, la mazwi siwafumanayo apha angobomi bukaDavide. Enanto indinika umdla kule ndawo babukeli nakubaphulaphuli yinto yokuba uDavide uthi akufumana ingxaki. Siyakhumbula xa ufunda kwesahluko apha ngaphambili
uzayifumana ingxaki kaDavide ngoba usukelwa ngerhele ezawubulawa nguSawule. Wathi umkakhe uMikhali bantwana bakaThixo wamzimelisa emkhupha ngefestile. Ndiqalasele bantwana bakaThixo indawo lomkhozi awaye wabalekela kuye. Wayebalekela kwi-high priest yakwaSirayeli wawuzimela khona abantwana bakaThixo. Wamxelela uSamuel kunjalo nje ngazo zonke izinto ezenzekileyo bantwana bakaThixo ezisenzwa nguSawule. Bamka bawutshenayoti ngaseRama bawuhlala khona abantwana bakaThixo. Eyona nto indinika umdla kule ndawo into yokuba xa zifika ingxaki kwabakho ubomi, where do you run to? Ubalekela phi bantwana bakaThixo? Azifika ingxaki ebomini bakho. Umkhonzi kaThixo uDavide uthatha isigqibo kwelakhe icala wathi ndimisile uYehova phambi kwam amaxesha onke. Nawu zithi zakumgubungela ezi ngxaki wabalekela umkhonzi kaThixo kwi-high priest yakwaSirayeli ngoba bantwana bakaThixo wayezibona into yokuba xa ndikumbingelelo omkhulu, xa ndikwindawo enoThixo phakathi ndawube ndisafe bantwana bakaThixo. Uthi umkhonzi kaThixo uSawule akuva olu daba wathumela abathunywa bakhe bokuqala into yokuba bomtsala bomthatha khona ukuze akwazi ukucima ubomi bukaDavide. Bafika abantwana bakaThixo, zatshintsha ilanguage xa efika ngoba kufika kwindawo enomoya kaThixo. Wade wathumela nabesibini, wade wathumela nabesithathu. Waqonda uba ngoba zonke iimeko zithi zakufika bakufika eNayoti wafika kukho umoya kaThixo ziguquka izinto. Wagqibela ngokuya ngokwakhe naye uthe akufika apho wabona iimeko ziguquka kwiphathi yabaprofeti nyana kaKishe uSawule kule ndawo. Abantwana bakaThixo, le ndawo isifundisa into yokuba abantwana bakaThixo iyakwazi ukuthi into utshaba beliyicebile abantwana bakaThixo lizawuyenza ijike le nto ingakwenzi into ube intsikelelo. Ezinye iimeko zithi zakufika kuthi sizibhoxe abantwana bakaThixo sikwimeko ebuhlungu, kodwa ubona uba le meko uthe ngokugaqeleka kule meko ibutshintsha ubomi bakho entirely. Ubona i-relationship yakho iguquka kunoThixo ngenxa yamava aphumele kuwo siphumele kuwo. Itshintsha ubudlelwane bethu bantwana bakaThixo phakathi kwethu noThixo. Uthi omnye umculi, there are trials in life that seem more that we can bear bantwana bakaThixo. Uthi there are heartaches beyond compare. Kukho i-trials ezingapha, kodwa these are those trials ezisondeza kuYesu. These trials ezibuguqulayo ubomi bethu kunye noThixo bube ngcono bantwana bakaThixo. Bayile abantu, wathumela abantu, utshaba lubathumela abantu lizisile izinto bantwana bakaThixo. Abantwana bakaThixo kukho izinto ezininzi eziza kubo, kukho i-coronavirus eziza kubo, kukho ukufa ezize bantwana bakaThixo, kukho izigulo bantwana bakaThixo ezisifikela ngamandla ngexesha esiphila kulo. Kodwa abantwana bakaThixo ezi zinto mazingacimi ibudlelwane bethu nokwakunye noYesu. Bantwana bakaThixo kule ndawo bantwana bakaThixo uyakwazi uyiguqula uThixo le meko besizibona into yokuba ingathi ibuhlungu kuthi, kodwa itshintsha ubomi bethu bantwana bakaThixo. Uthi omnye umbhali uEllen White xa ethetha kule ndawo ndiyacinga into yokuba kwiBible commentary uthi thoroughly frightened because of Saul's attempt on his life, David naturally sought counsel from the one who had called from the sheepfold to a place of responsibility in Israel. Bantwana bakaThixo esoyika kodwa umkhonzi kaThixo, kodwa inzame ezenziwa nguSawule ukucima ubomi bakhe. uSamuel ubalekele bantwana bakaThixo kwi-council yakwaThixo kule ndawo wofuna uncedo bantwana bakaThixo. Uthi lo mbhali uthi from the one who had called from sheepfold
wayakulo wayembiza esalusa izimvu ezindle wabalekela kuye umkhonzi kaThixo kule ndawo. Uthi lo mbhali xa ethetha kule ndawo uthi with Samuel he would feel as safe from Saul. Ukuba kunokuba abe kwenye indawo umkhonzi kaThixo wabona into yokuba ukuba sibalekela kuThixo sinozifumana sikhuselekile ngakumbi kunokuba sibe sezandleni zotshaba, kunokuba siqwengwe lutshaba. Waziva umkhonzi kaThixo esafe kunokuba aye kwiinzame zikaSawule than yokuba makabalekele kuSamuel ahlale endlini kaThixo. Indawo yokugqibela xa ndizawugqibelisa ndiwashiye la mazwi omoya abantwana bakaThixo yenye i-quotation ebhalwa nguDade White le ndawo. Uthi lo dade, Jesus does not call on us to follow him and then forsake us. uThixo akasibizeli into yokuba siye kuye asishiye apho. If we surrender our lives to his service, we can never be placed in a position for which God has not made a provision. Ayikho uThixo bantwana bakaThixo kuyo yonke imeko esiphumela kuyo. uThixo soloko senza icebo lento yokuba sikwazi ukuphumela kuye. Uthi asibanjwanga silingo singesasamntu. Uthi uThixo ngaphezu kwesilingo aveza ithuba lokuba siphumele kuyo. Uthembekile uThixo esimkhonzayo. Xa ndigqibezela le quotation bantwana bakaThixo uthi lo mbhali xa ethetha kule ndawo uthi whatever we may be our situation, we have a guide to direct our way. Akhathaleki noba imeko yakho njengoba uthetha nam namhlanje ikweyiphina i-level okanye ikweyiphina kwesiphina istage, kodwa abantwana bakaThixo uthi lo mbhali we have a guide to direct our way. Sinomkhokeli osikhokela indlela zethu bantwana bakaThixo. Kukhona umkhokeli nokuba asinombona ngeliso lonyama kodwa ubona uba indlela le sihamba kuyo uyayikhokela. Uthi lo mbhali xa ethetha kule ndawo uthi whatever our perplexities, uthi we have a sure counselor. Nokuba ubunzima bethu bukhangeleka bungakanani na kodwa bantwana bakaThixo sinoikhansila umthuthuzeli esinomthetheleli esiqiniseke ngaye osimbeke phambi kwethu amaxesha onke. Whatever our sorrow, bereavement or loneliness, we have a sympathizing friend. Sinomhlobo ovelana nobulwelwe bethu. uThixo wethu owasidalayo. Uthi Davide, ndimmisile uThixo phambi kwam amaxesha onke. Bantwana xa ndigqibezela le quotation uthi lo mbhali, if our ignorance we make missteps, Christ does not leave us. Nokuba senze impazamo ezingakanani na bantwana bakaThixo endleleni le sihamba kuyo, ngoba siseluhambeni mkhonzi kaThixo apha sijonge kubomi obungunaphakade. uThixo nokuba senze impazamo ezingakanani kodwa uYesu lo akasishiyi. Xa ndihlala phansi kulamazwe okulamazwe omoya abantwana bakaThixo, I want to invite you sithathe la mazwi athetha ngumkhonzi kaThixo uDavide ethi ndimmisile uYehova phambi kwam amaxesha onke. Uthi engasekunene kum uYehova andiyakushukunyiswa. Bantwana bakaThixo masithathe la mazwi. Noba usesibhedlele ngeli xesha, noba uhleli wedwa ngeli xesha, noba ubhujelwe zizihlobo zakho ngeli xesha, kodwa uYehova ba uye wamthatha wakweli cala lakho lasekunene. There's nothing that will shake you. Akho nto inokushukumisa abantwana bakaThixo, ngoba uThixo is on our side, is on your side. Ndiyanimema ngendlela yodwa, masithandazeni ngeli xesha, simmeme uThixo ngeli xesha into yokuba abe nathi. Simmise uThixo wethu ahambe phambi kwethu, abe lapha ngasekunene kwethu ngamaxesha onke. Masicibeleni bawunothando uThixo sekhaya emazulwini, sisondela phambi kwakho kuwe xa sifumana la mazwi athethwa ngumkhonzi kaThixo uDavide
esithi ndimisile uYehova phambi kwam amaxesha onke. Nathi ngamazwi esiwathathayo ngokuhlwa ngemini namhlanje bantwana bakaThixo simisa wena maliso olungileyo into yokuba ube phakathi sekunene kwethu usikhokele ngalo lonke ixesha. Nathi siyawathatha la mazwi kaDavide sicela kukho abantwana bakho ngeli xesha abanye basezibhedlele bantwana Somandla Thixo omkhulu osekhaya emazulwini. Yiba nabantwana bakho abanye babanjwe i-COVID-19 bantwana bakaThixo khawufikelele kubo maluso olungileyo ubanike ithemba ngalo lonke ixesha bantwana bakaThixo. Abanye abantu baswelekelwe zizihlobo nabo sibayaleza kuwe bana khabathuthuzela abantwana bakho. Siyathandaza ke Thixo, sikuthembile uba uzawufikelela kubo ngoYesu Kristu obuyayo. Amen.